Sobat Suka sedang batuk? Yuk terapkan etika batuk berikut ini. Gunakan masker pada saat batuk. Gunakan bagian dalam lengan atas pada tangan Anda. Gunakan tisu pada saat batuk. Buang tisu pada tempat sampah infeksius. Cuci tangan Anda dengan sabun dan air mengalir. Ingat, jangan batuk dan buang dahak di sembarang tempat. Dengan Anda melakukan etika batuk yang baik dan benar, Anda sudah membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.